Partit, Renorsinissimut, Pierre Seller, put Renorsivius or Lu, Damalis Lunikimut, Rivian Sangorpo. A degulu partit in a sartuni hiras or tati dead man, canok in his man or suttegulariatio. In a sartuni ilas or tet in a triviusuni partit ilas or tati dead ima in his sima put, siumut tratninik hiras or tati dakarpo. Inuit ataratigit akanisit, democratic pingasunik ilas or tati dakarlutic. Parti nederak am pingasunik idasotaat sitä kasluni kiiselu, että viittok etäisi usok. Inet sattunut idasotaat kumaslua laaratiit männä, kininga fik nääjälsok politiikkikut melinnäisumut. Kininga fik unä nederasok sitä ajatsiku. Kininga fik nääjälpok, nängin nääjälu nederasok sitä ajatsiku. Kiniga fiune qarsaatigalu allaningaani allaanerusutiinguut siarpa kiniga fiu ataatiin gerlinaani arsilariarluni allanguisoqam siut demokratit atassullu kiniga fik 2014 nimi aallartimmat siumut demokratit atassullu naalakkersuisooqatigiilerput 2016 nimi oktoberimi naalakkersuisunik nikititerisoqammat siumut inuit ataqatigiit partiinalerarlu naalakkersuisooqatigiilerput Isluatungi liuttutut nipi tusaa sakput pyfisiin jostenaani asemik ima kalottutut. Nyt että kasvien utotsin rahtuupeta. Demokraatit nälekkärsiusokadaanan minni nipaari ahlutik isluatungi liuttungaamik nippapput. Isluatungi liuttu ilakkoisartajatut ilakkokalakput apakkosiinarit takkua pariutsit ingasletilakpa. Tämä tunnossaan nuolakku. Illuatungi liuttut nipparin nuolarsimasut maanna nalakkarsuusoogatigiit. Ersipiangitsutut ipput. Ersipiangillat. Kukuami partiina lirartat takku ina pingasuniamme inet sartun ilasurtaat takarpa. Kannumaluun jahpihit. Ysaappiangila uang isikisekkena apaltasluit. Ammatasuunakut ersikallussinnao partiina lirkab siunnafia sunanarsok. Okaluttua nirappian nalakpok. Imam nälkkäsyysuoradain tässä ympätisäisyysinä. Uonna kenigäfimi partii niitun nuortut ahlakarput. Nälkkäsyysuoradigillu nikitisan nakahlutik. Adaltsi muisi elu partii takua tamamme pingitsuraatik. Iluminni avisaattuunnamme akkusaarangoet siammeta. Imasina odan lopisutsi elua me siuttui ersipiangit. Sofia emmaa tämättä neluakpokaruukinaksi sokassanassu. Tässä mä näille kysyisin, että tässä on takaisin okaatikin nämä, vaikka se ei kakku ilmagaa jokin asiassa suht. Tässä apakkutaa on älisä, apakkutaa on apakko. Älisä on nämä inetii se tosi unnarsuut. Upanna on, että se minissä pönnellä, niin apasään on se ollut pengeyssään on ihan nakannassa. Tässä mä olin nämä sinissä älijängi yhdessä nakannassa. Se on elimi äkisyssä tää sinne on. Kisi, että kohdalla on sinne varmiin, mä sinne on. Kingu sinna pa minu vimpain gulanani u kiete singa sinani qinar syussagatta himasna vaan pifista na kim kilsin itna minasluni atorusukka u kittorsarnissimu qinar sinissitu allamut nussagut
Rakortumi december 24 enni initiatsuami blokjoimi ikuallat tisimasutut angut inuusut torpasineqartoq politiit paasiniaanerisan alaanni februari 16 niata tungaanut suli tsimuminallarneqassasoq politiit ilisimatitsipput initiatsuup majuartarfeqarfiani aallartittumik ikuallattoqarnerata kigunerisaanik initiatsuaq inuurutitsineqartariaqarsimaruq Ikuelle fiusumi teknikki kut misisungasat soorlu qisuit sinnikui umiarsuakkut Denmarkkimut nassiunaqarsimapput teknikki kut misissuinerup inorneri ikuallatsitisimasutut pasineqartumut uppernersaatitut atorneqartussat suli misissuiuffigineqarmata politiit annorusumik oqaseqarsinnaanginneqarput Ja det materiale skal altså undersøges med henblik på at finde ud af hvordan branden er opstået Ikuallanneqanoq aallartissimanersoqqaasiniarlugu misissuassat misissornerassapput Atortut ikuallaffimmiisimasut misissuassanngorlugit katersorneqarsimasut tanmakkimi misissuiffiineqassapput Taavallutsimersornerup silarsuaanutaassaagut uku marluk tässä Laila Friis-Saling aama Martin Møller nunarput tanmakkilusinnerlugu koriakuellermi Pyeongchangimi uillimut peqataasussanngorput Gerallit nunannu yakkaartartut pitsaanersaat Martin Møller aappassaanerluni uillimut peqataajartulerpoq nunatsinneersorkalaaleq freestyleimik sisoqartartoq Laila Friis-Saling uillertoqalerpat aamma ilaasussanngortoq Danmarkkimi tsinersoqatigiit kattuffiata uilleqarnermut atatillua taatsimiittaliaani pisortap Morten Rotvitsip ilisimatittissutingaa Manilu pulartoqara studiami ilitikkuinnaannipsiulittaasua Malik Hiilun Uutsintamassa. Malik, tässä koe kyllämme uudellottu kalennerani nynetsin niitä mahtoja täysyssäppu. Tämän nynetsin on kannut pingaa uutsakartsingiva. Tässä pingaa uutsakartoissa on nynetsin timersonno avataaningan nynetä avataan isiinä kannaa tämä sillä ne ajungitsumik sunnonne kappo. Tämä oli timersonno kannoksi uaksimatiinä raam tämä sillä tik Ukua ulim peqataasussat qanona siammartserpaat taamaasillutik aammal nunatta isigineqarnera taamaasilluni aam sunnerneqarpoq ajungitsutungaanut taanna taassuma avataatigu aam soorunami nunatta iluani sunniuteqartoruussuu taamatu angusaqarneq ulim peqataanermut sunniuta timersornero iluani annertuoq qano sunniuta annertutigiva tas inuit timersornero Iluani suliaqartut tamarmik kattuffiit kluppit asiingitutiul timersornerm suliaqartut nukissamik tunineqartutut ipput tass uan takutikkamikku taakkua timersortartut anguniaqaraanni taalu siunnerfeqaraanni angusassat nunarsuormiuqatigit unammiuarnerani angusassa annerpaat anguneqarsinnaasu meqqanummi kluppinullumi aamma peqataatistaqarnerp nulatsininngaani uileqernaan qanupingaarutiqartingiva Tässä pinga autokattoissa amma oikeinet nukissa mitunisi orkisi amma timersotat ukuita kutipat amma riippunga inuusutut me kastut amma tut kanoana kasattaa timikku imakalun angunia kausussut timikku sunnonne kassa sutta amma sillut sikillä angunia kassa sunnalun ne timersonne iluani usinna orkisi an amma angunia kassa kasaa tieluit takutitipu timersotat uutiut tässä piumassusekaranne siunnerfeqaraannilu angusassat annertoruussu anguneqarsinnaas siunissami uillertoqarnerani amerlanerusunik peqataatistaqassagutta elite greenland sport greenland mingaaneqanu iliusaqarsinnaavisi tas uu elite sport greenland mingaan isumaqarpuut ineriartortitsineq ingerlattuartariaqarlugu timersortart kattuffiit ineriartorneq ingerlappaat sungiusaasun ineriartortitsineq taanna isigilluarneqartariaqarpoq kiisalu aam piukkunnaatillin ineriartortitsineq annertunerussuaq ingerlattariaqarparput elite sport greenlandi miik aammalu kattuffinni ataasiakkaani elite sport greenlandi siulittaasua malik hiilun uulsin qoinerussua maatakkuk kavitneriuppuut taakku angusaqarloorumaartut aamma aliperneakkumaarpagut qoiner Nunatsinni timmissappiniangaalluartartut appat kiliartorneri unikaallatsinniarlugu ukiorpaalunni sulinuutaqartoqartaraluartoq tamanna iluatsingilaq
Avannani apparafit ilanni appat soq ikiliartornersut ilanni li soq alaakkaanerunersut paasiniarlu pingortilalerffimmit biuluit sisamat upernaviu perqaanut paasiniaartortutik februarimi avannamukassapput taavanni nunaqarfinni kullorsuarmi nuussuarmi aamma tasiusami innuttaasut ilisimasaat pillugit ataatsimeqatigineqassapput piniartullu appat pilluit ilisimasaat pillugit apersornaqassasut pingortilalerffikallappoq Upernaviu perqaani apparfimmi kippakumi appat aalaakkaaneruppat apparsuarnili appat ikiliartuinnavissimallutik tassalu apparfii taakku pingaarnertut misissuuffigineqartussaallutik Kalaallit nunaat piitsuunerarlugu naalangaaffeqatigiinnik aningaluarpa tamanna Danmark kipsoqutigniaviangilaa Dama Københavnip Universitetierne Europa Pillu Elisimat Dorg Marlene Vind, du synger sjovt mod Græsegrædder Sortlu, nemlig nette vinder mod Nalakker Sø i Subsuga K. Frederiksen Nip, Dama i Summermer er gået sammen og sin nang i Tutut og Rætinga. Daman er nogen jernom, mig begården nogen jernom, mig lu, nippe rætlunde er kungitumik og Græsegrædder Org, Suga K. Frederiksen, du synger sjovt mod Nalakker Sø i Subsuga K. Frederiksen Nip, Når I tænker på professorøbdame i Sumakandere, København Universitetet, når lignende næsumik besøgte til Ortomillu, dame du i Sumakaffeen ikke er, Suga K. Frederiksen af Lepok. Marlene Vindnip og Græseriseni er jo sagde til generalluet i Bessak og Dokkaltsopok, og Græslunni, dame i Sumakandene, kunne jeg sagde til en anden Græslugu. Ekkumitsuliornon mikilinniarfiu pääsiennut nunnaqartussangornera aasianni ekkumitsuliortut nuannautingaat. Ilinniarfiullu nuummikkunnaarluni aasiannut pingaluarpalluunniit pitsaassutsimut appartaappersaataanaviangitsoq aasianni ekkumitsuliornon miksuliaqartut isumaqarput. Ekkumitsuliornon mik ilinniarfiu nuummikkunnaarluni aasiannut nunnaqaruni Ekkumittuliortunngorusuttunut nuummisulli periarfissangissaarnerunnginnera ekkumittuliortut suveqatigiffiinit assigingitsunillu isornartorsiorniqartareerso aasiannittut allami kisumaqarput nunarsuarmi isumikkaluarnuninni periarfissaasuannerpusumiluun ekkumittuliortoqarsinnaamman imaangitto nuummikisimi Ilinniakkamut aallussissagaluaruma eqqumitsuliornerus ilarsuaani apeqqutaatinngilluinnaqqissaarparasumi illoqarfimmi sumiikkaluarpat taamaallaalli una anguniarusunneruara ilinniakkap tungaatigut innamminerlunga ineriartornissa naalakkersuusullumi suliffeqarfinnik sinerissamunuussiniarnerat allami amma tapersersorneqarpoq tisumaqarpunga maani amma avannaani aasiannilu amma inuqartoq amma taamaattunik piginaasilippassoornik amma piginaaseqartunik amma nukeqartumaani amma kivitsisinaasun taamaattunik taamaattumik manga nunneqaluarpat uanga ernumajuallaangilera arlaatigut pitsaassutikkut appaartoqornissaani isiginnaartitsinermiilitsersuusartoq soriina amma qilaatissortartoq kiinnguaq utserfiiqqilaariartigit takku isumaarput nuummikisimi ineriartorner pinani aasianni amma periarfissanik allanik nassaarsiortoqarsinnaasoq so eqqumituliorner unaanginnaanginnami kusanarturiorner ue isumaarpunga aattaat taama eqqumituliorner saqqumitsingilerissa soq aasianniilerquni pissutingalugu uangusuleqatingisinnaavangut piumangutta piumappata aam periarfissani ulikkaa sorpassueqqaariikkakka Uistilingi soqarsinnaru eqqumituliornaqqani sunaluunni kampaaniartoqarsinnaru akerliuniarutaama atorsinnaarput kusanartuliornerut atorsinnaawarput takornerassana takutitsisinnaavugun illoqarfimmiunu sorpassuit ilakille qanngiivipput eqqumituliornermillu ilinniarfik aasiannu nuunneqarpat ineritsitsinissamut eqqarsartarnernu taaq pisariaqalissooq inu qarasa anersaavalu kisimi apeqqutaanginnarp ineritsitsinissamut Aasia ineriartorfiusuannarpuq sorpassuartigut eqqumittuliornerut tungaatigut eqqumittuliornermi kilinniarfiup nuummiit aasiannut nuunnissaatassaniatigut saviminerelernermi kilinniarfiup nuummiit sisimiunut nuunnissaa naalakkersuisunit aamma suliniutigineqarpoq
Itadia mi Milano me qimuttu itsoq qimuttu itsipaqqutaani pillukarmat inuutikinnerpaamik pingassut ayunaarput hunnoruullusinnerlugit aqqunartisserlutik ayutorni pivoq qimuttu itsut ullaaq qimuunamik Milano mukarnerannik qimuttu itsut soq ayutornersut ullaattuungaassut ilismaneqanngilaq ilaasunullu qanigisaassut qimuttu itsut ayutornerannik aqqunartisersimassut USA presidentia Donald Trump nunarsuarmi aningaasarsiornikkut siuttuusut aningaasarsiornik pilluguuqallinnerannut World Economic Forumimut peqataaniarluni svaitsimitaavorsimut ullumitikippoq Trump siorni presidentitut qinigaaqqammerluni peqataangilaq maanneli tassa peqataassussanngorluni USA presidentiisa ukiumuortumik taavorsimi uqallinnermi peqataasarnereqaqutigoorput Bill Clinton nimi 2000 simi peqataammalli presidentiusimasut allat peqataasmanngillat Trump ide allarluinnaavoq New York tuormi nunarsuarmi siuttuunini America Munit takutsitariqarpaa USAllu soqutigisai illersortariqarlugit nunarsuarmi aningaasarsiornerp pillugu ilisimasalik Morton Oko dia dikomuttaama oqarpoq Egyptin minusadiettu saamanaqarluartut ilaat Ramses II ukiunik 3300 pisuqaassusiqartoq nuunneqarpoq Inusadiakkatersugaasivittaamut nutaamut nuunneqarpoq taassumalu silataaniissalluni Egyptin eriagisassalallarpassuit ilaatigut nunamikunngiusimasup Tutankhamun nip pigisimassai aamma katersugaasivittaamiitineqassapput Allarluit normutaassaagut tässä tulukkanik nuannarasaqartut nunatsinni amerlagunanngillat angulli naapitassarput nuannarannittunnguit ilangin nuannarannittutuanguit ilangiunarpaat tulukkanik aaliangersimasunik pingasunik piaraanillu ukiunerani qaqortumi illumi eqqaaniitilaqartartoq tulukkanik nuannarisalik tulukkallu malitsigisartangai naapippagut Lars Lundblaib tulugaatini pingasut писарнэрмисут эгкамини нерисиппааи пигасут алиасмаккссаарта аккуа каниттоарсууллу илагиуартарпаа агаат юаннаасакак алииккут тарасарпак аниаамалууннит саххикаасар тамаанерхаттарпу дуан саалтутик дуан лартангуатсиакаат симпа аамакиммини симпа илагалугу писуттуакатигисиннаасарпааи антерсон сикугагат сикуккорлут миагатиоортарпуу таман тиманнаерпаатсу тулукка таасаанерани асимукартарпут укиаккуллу упернарниссаата тунгаанут ласлун таайиккут эгкаани укисарпут пиаақаррэккэми аама ила аасак аасарсиораами укиариарторнаан пиақат нассарлутикиттарпут такутиккиарторлу элуторнартақа Tuduatini atiqartinngi kaluarlugit aggeqqusinnaasarpaai. Tulukat. Ai. Onnine ekkoqaferu illu qaaniarlinngoq. Tisaan utoqqartaa siila taamma. Una. Tam utoqqalaanguuna. Tulukkalli piaqqat inunnut mianersornerusarsimappit. Piaraat ilaanni ilaasarpumaas. Maamakku qulaaniittut. Nillianerpaasarputaak piaq. Joo, tästä kun saamik kuin utokkaat kun ne Euroopan hinnatop. Nämä tuloa. Tulukkeen illu, sokotikin saa segaani. Nämä siis takana kattaa ja kapput. Mä maus on suomikki, kun noissa se ukkua. Tai kun mä maus on suomikki. Tai kun ehkä olisi, ei vielä tahti, mä maus on suomikki. Tuloa, aina, missä ei ole. Unga, mitä on joku. Tab asaw utaqqisaarmin
Naslun play, Chungi Fimini, to look any sort of a sessioni, Nasar Sutiga. It is as a modern co camp, Tamas, Dakotarit, Asarapu, Dakotarit, Piaratiam, this good on the top patch. Lars Lundblæ med Anna Slamelli. Du lykker nik, nu er Nasser Rattor. Det ser du, hvis du siger mange om om, kan nå vi. Det kunne ikke så godt. Jeg kan at slå, nu der ser jeg sig det lidt, hvor nærende kan gælde med, at du har en rassende med dig, og nu ser du også.